Hello everyone, assalamu alaikum. Ken asó añár báiyain? Acá gorí fottí ek bái bála asó. Toi areggúa notun sáil loi ar onorálla video ainlam. Toi de asé mani e site or mazé onorá kibáfe account goríba, kibáfe de asé onoráttu tiañ withdraw gorá foribó, kibáfe de asé WhatsApp add gorí aró házar házar tiañ foijjonto income gorá foribó. Añí de asé sompurno process e video yián or mazé share goijjum. Toi onorá oboicói zará channel ot notun oboicói channel ba subscribe gorí hañsé táka all bell icon button bazai rakíba. Karon añí de asé onorálla next time income video ókkol aní, onorá kúb sohóse notification or maddóme biyaggúnor age faiba. So onorá de asé ki goríba, Facebook page ottu zodi soddo óite gele Facebook follow gorí rakíba. Tarfore onorá arekkán ham goríba. Ar de asé mani ki Telegram channel or mazé ehóno zará join no goró, oboicói Telegram channel or mazé join goríba. So Telegram channel or mazé join goríba, tarfore de asé ei income site or link ar Telegram channel or link diyan de asé añár comment box ot diyum, onorá yiántu kúb sohóse okay gorí aró dhukit faribá. So añí de sorasori onoráre dahái di kibáfe onoráttu uggúa account gorá foribó. Sorasori link ot okay goijjí. Link ot okay gorónor for onorá endilla ekkán interface dekíba. Tarfor onorá yiántu ki goríban, kibáfe account banaiban, onorá yiántu de asé account banaibálla yiántu fottome to email address diban. So tarfore yiántu de asé 2 lombor or mazé uggúa password diban. So yiántu de asé same password nisottu diban. So same password nisottu donor fore onorá yiántu ki goríban, sign up button or mazé onorá ki goríban, okay goríban, account ói zaiboi. So añáttu de asé account gorá asé, añí login goijjum sorasori. So onorá son, añí kintu account login goijjí. Toi onoráre ebar dahái diyum de kibáfe onorá income goríba. So onoráttu de asé házar házar tiañ foijjonto income gorí faribán, onorá 100% income gorí faribán. So añíyo de asé income gorí fari, onorá yó income gorí faribán. Onorá zará de asé refer income goró, tará házar házar tiañ income gorá honó befar no. So onorá de asé mani ki yiántu ham goríbolla ki goríban, yiántu de asé ekkán scanner moton icon dekíba mazkánottu. E icon yiánor mazé ekbar okay goríban. Okay gorónor fore endilla ekkán interface dekíban, tarfore yiántu de asé ki goríban, wait phone number yián mazé okay goríban. Link wait phone number yián mazé okay gorí baade onorá arekkán interface ot loi zaibo onoráre. Onorá son endilla ekkán interface ot loi aníbo onoráre. Tarfore onorá yiántu ki goríban, yiántu de asé ze lombor ba add goríban, hé lombor ba de asé onorá ki goríban, yián mazé tulíban. So lombor ba tulonor fore onorá ki goríban, yiántu get key asé yián mazé, get key yián mazé ekbar okay goríban. So okay gorónor fore de asé onoráre añctho wala uggúa code dibo. Onorá son yiántu añctho add diye, add in de asé onorá ki goríban, ze device or mazé add goríban, hé device or mazé de asé onorá ki goríban, zai aró de asé añctho add maille onorár de asé mani ki lombor ibá add ói zaibo. So acá gorí buzái faijjí onoráttu kibáfe WhatsApp add gorá foribó. So onorá de asé ebar dahái diyum de kibáfe onoráttu withdraw gorá foribó. So withdraw goríbolla onorá ki goríban, yiántu de asé ei cash out asé, yián mazé cash out or mazé okay goríban. Cash out or mazé okay gorónor fore son endilla ekkán interface dekíba onorá. Onorá yiántu 170 tiañ óile withdraw di faribá, 265 tiañ óile withdraw di faribá, tarfore de asé yiántu 315 tiañ óile withdraw di faribá, tarfore yiántu de asé 510 tiañ óile withdraw di faribá. So onorá de asé 100% payment faiba. So añáttu de asé aijjó balance no óiyo withdraw dibolla, yiánolla añí de asé withdraw gorí no farir. Onorá ki goríban, yiántu de asé bank setup goríban, add new card asé yián mazé okay gorí aró onorá ki gorí faribán, bank setup gorí faribán. So añáttu de asé bank setup goijjá asé. Toi añí de asé onoráre ki goríyum, dahái diyum kibáfe bank setup gorá foribó. Toi añí de asé bank setup goríbolla add new card or mazé okay goijjí. Okay gorónor fore fottome yiántu cúruttu onorá ki goríban, Nogod bKash select goríban. Onorá zodi bKash or mazé dódde óile bKash ot di faribán. So tarfore confirm gorí aró onorá ki goríban, yiántu card number asé de yián mazé onorá ki goríban, onorá de asé Nogod lombor ba buwai diban. So añí de asé añár Nogod lombor buwai di. Onorá son añí kintu añár Nogod lombor buwai di. Tarfore yiántu de asé ekdom nisottu onorá namgán di diban. So onorá namgán di diba de onorá ki goríban, yiántu confirm asé yián mazé okay goríban. Onorá son yiántu sorasori kintu bank setup ói giyói. Onorá yiántu nisottu son bank kintu añí setup gorí félaiyi onorá son. So onorá de asé ebáfe bank setup goríba muloto. So acá gorí buzái faijjí kibáfe onoráttu withdraw gorá foribó, kibáfe account gorá foribó, kibáfe onoráttu ham gorá foribó. So everyone, aziyar video accíl ei foijjonto, dehá óibo next hono video t, hétun foijjonto susto táiba, bála táiba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.